Tơlơi klă pơmơ̆ ƀơi ơi Yôhan čih 19, glông 25 truh kơ 30. Dŏ jĕ ƀơi kyâo bơrkal Yêsu Khua hmâo amĭ ñu Maria, bơnai Klôpha, hăng amĭ Maria Magdala. Ƀuh amĭ ñu, Yêsu laĭ: Ơ ƀă, amĭ ih. Laih anŭn Yêsu laĭ dơ̆ng hăng pô čuăt tui: Anai amĭ ih. Mơ̆ng anŭn pô čuăt tui tŭ laih amĭ Yêsu Khua pơ sang ñu. Yêsu Khua čơtloh pran. Laih anŭn Yêsu thâo krăn tŭ tă anai giŏng abih tih, kiăng kơ pơgiŏng hră Hiăp Adai. Ñu laĭ: Kâo mơhao kơ ia. Hmâo sa hơget bă kơ ia pơsăm pioh ƀơi anŭn, arăng mă pŏng rian ñrô̆ ƀơi pơsah ia pơsăm čŭt ƀơi kơčŭng tơkai hisôp, giŏng đĭ truh pơ pơpah Yêsu Khua. Laih anŭn, laih laih ia pơsăm, Yêsu Khua laĭ: Giŏng abih laih. Laih anŭn kŭp akŏ ñu djŏ jao jua, yua kơ djŏ hrơi pơprăp, ƀu kiăng lui tơlơi drơi ƀing pô djai dŏ ƀơi kyâo bơrkal. Lơ̆m hrơi Sabat, hrơi Sabat anŭn jing sa hrơi yôm biă mă. Anŭn ƀing Yuđêô rơkâo Pilatô brơi laih taih pơčah tơlang thung ƀơi pô anŭn hăng mă trôn kơ ñu. Anŭn ƀing tơhan nao laih, nao taih pơčah tơlang thung pô tal sa hơbĭt hăng pô anŭn arăng pơ̆ng laih ƀơi kyâo bơrkal hơwăt hrŏm tơm Yêsu Khua. Truh pơ Yêsu Khua gơñu ƀuh ñu djai laih, anŭn gơñu ƀu taih pơčah tơlang thung ñu tah. Samơ̆ sa čô amăng ƀing tơhan mă tơpăk tlă ƀơi djeo Yêsu Khua, drah hăng ia ƀlĕ mơtam. Anŭn Hiăp Adai biă. Bơni kơ Khua Yang, bơni kơ Yêsu Khua pơtlaih tơlơi jing pơrơđah tơlơi Hiăp Adai Yôhan čih laih. Ñu laĭ: Anai amĭ kâo. Hrup ta pơ̆n amĭ Yêsu ñu laĭ laih kơ ta. Jing ta amĭ Maria, amĭ ñu pô yơh. Ta jing amĭ ta mơ̆n, hrup ñu mơ̆n. Ta jing ñu pơtă kơ ta, anai amĭ ih yơh. Ta rai amĭ ta yơh. Lăng heo, čơ̆ seng kreng ta. Ta kơkuh kuan kơ amĭ Maria. Tui anai ƀơi djru djuăm tơm bruă čih kuă klăm hlăm, ta kơkuh kuan kơ ñu nanao yơh. Jing ta amĭ ta pô, amĭ Yêsu, amĭ ta yơh. Jing đă ta ka thâo krăl ôh tơlơi amĭ ama kơ amĭ Yêsu. Anai ta ƀuh yơh tơlơi ngă bruă anai. Lăng ta nao ta kơkuh kơ amĭ Yêsu, rơkâo tơlơi djru djuăm tơm bruă rơma rơpa. Ta rơkâo kơ amĭ Maria pap brơi kơ sang anŏ, kơ ană kơnai, čô đah ta, răm hră djŏp ta, amĭ Maria soh yơh ngă bruă jing kơ ta. Mơ̆ tơlơi hơpô anai ta dơ̆ng ôh. Ta ƀuh ră amĭ Maria ñu pơtă lĕ kơ ta tŭm anai yơh. Anai kơ.